But qori na nomudrau line ga. Dau raica saka tiko ena loma ni nodatou valenibose na kena lai vakadeitaki mai na vula o June ena matabose levu ni kena maroroi tu na veika eso e tu ena loma ni wasawasa. Ka vakaperitania oqo saka na male ni vosa a cavuta tiko na noda liuliu ni matanitu. Sa i koya saka ya ena sasagataka tiko na nodatou matanitu se nodatou vanua lomani o Viti ena kena maroroi tiko e 30 na pasede ena nodatou wasaliwa ena vuku ni kena maroroi na veika bula era tu voli kina. Kena vavalagi dou sa na wilika toka beka oqori, 100% of our waters will be sustainably managed. 30 na pasede mera sa marine protected areas. 8 na pasede mai na 30 na pasede saka oya e tiko ena loma ni nodatou yasana vakaturaga se tiko saka tiko ena loma ni Lau Seascape. Au kerea mo na vagolea tale ga na nodatou rai ena vuku ni veika eso sa toka voli na mape e toka ena yasanatou matau. Koya se lomatarotaro saka tiko ena vuku ni vei na vanua e okati kina na Lau Seascape boundary. Sa i koya beka ga na vanua sa makataki toka ya na yasana matau, na vanua kece e kovuta na Lau Seascape. Oqo beka ga e vica ga na ituvatuva lelevu ni matanitu. Dou raica saka tiko ni se tekivutaki mai na veitalanoa saka oqo na 2005. Golevu mai e 2014, 2017, na tuvatuva ka lelevu ni tabana ni mamaroroi ena loma ni matanitu o Viti. Sa i koya saka ya yaco mai na 2021, vei ira saka na lewe ni bose ni tikina era kila voli tiko na veika eso e veitalanoa kina na nodatou bose lawa. Na 2021 sa mai dua tale ga na lawa vou ka mai tavoci kina na kena maroroi tu na veika eso me baleta na kauta mai na draki veisau. Se koya beka ya na Climate Change Act. Vica tiko na ka keitou sa qarava tiko ena gauna saka oqo, na kena ituvatuva lelevu ga matai, na kena kau sobu mera kila na loma ni nodatou veiyasana vakaturaga. Tou sa mai tavoca tiko oqo ena loma ni nodatou tikina e Lomaloma. Na tara tale ga yani na 13 na tikina ena loma ni nodatou yasana vakaturaga o Lau. Sa i koya saka yani na kena lai vakasobu muni tukutuku, na kena lai vakasavi tale tiko ga ena tukutuku ni mamaroroi saka oqo. Sa nanumi tale tiko ga me dua tale tu ga na vanua ka tauyavutaki kina na cakacaka ni pilot, se na cakacaka ni kena laurai, se na cava soti ena yaco mai kevaka sa mani vakatulewataki vakalawa me sa ra maroroi na vanua sa ra nanumi tiko oqo. O beka e vica tale ga na ituvatuva lelevu e nanumi tiko me mai cauraki tale tiko ga ena loma ni veibose ni tikina ena loma ni yasana ko Lau keitou tiko rawa tiko kina oqo. E dua tiko ga na vakamacala, na kekuri ni vakamacala. Oqo saka na mataiwale ga ni lakolako ka kovuti kina e va na tikina, e tolu na yanuyanu. Ni oti saka oqo sa tu tale tu ga na ituvatuva ni matanitu me qai vula o Noveba se Tiseba sa ra qai tarai yani na vo ni yanuyanu se vo ni tikina ena loma ni nodatou yasana vakaturaga. Dou na raica tiko kevaka o raici Viti ena loma ni 14 na yasana, na levu ni wasawasa e Viti e 1.3 na milioni na square kilometres, koya tiko na yasana mawi. E 15 kece tiko na vanua sa ra namaki tiko me sa na maroroi se vakatabui. Na kena vakaraitaki ena loma ni nodatou yasana vakaturaga se na Lau Seascape boundary, koya saka ga e tiko yasana matau. Koya e ono tiko na vanua e nanumi me na vakatabui. Ena yaga tale ga me na vakavinavinaka tiko ena vuku ni vakanananu ni kena sa tiko voli tiko na vanua vakatabui vakavanua ena loma ni nodatou wai ni qoliqoli, ena loma ni nodatou yasana. Ka sega saka ni dua na itukutuku vou na tukutuku ni vakatatabo. Dau vuqa na gauna eda tarai kina na cava na vuna da vakatatabo tiko kina. Au kila ni sa ra tarava vinaka mai na turaga talai, vakatala kina na turaga vukivuki ni vunilewa. Na inaki levu ga ni vakatatabo e vica na ka vakaraitaki. Dua, dou sa raica tiko ga ni sa ka lalai tiko ga mai na veika eso sa rawa tiko mai na loma ni nodatou wai ni qoliqoli. Dau raica tale ga i mada se dau bogi dua ga sa rawa mai na veika eso sa rauti keda. Na iyai sa na via macawa dua se vula dua se sega tiko ga ni rauti keda tiko. Beka ya na tikina ko nanumi kina na yaga ni mamaroi. Sega wale ga ni mamaroi, e gole wale tale tu ga na tikina ni vakacokotaki ni dela ni vanua, vaka tale ga kina na nodatou wasiliwa. Ka ni Vola Tabu a lako tu ga. Vinaka na kena Vola Tabu, sa na vakalevutaka tale mai na ika vei keda, na iqoliqoli. Kena maroroi vakavinaka na iqoliqoli. Sa na vakavuna na lesu tale mai ka sa yali ni noda iqoliqoli me sa na laurai tale na noda iqoliqoli. Vei au mada au marautaka tiko na veika e nanuma mai na matanitu ena vuku ni kena vakatabui tiko na qoliqoli mai taudaku na offshore. Vakavinavinaka ni keimami na yalewa ni keimami tabai era na qai muri mai vakalalo vei keimami. Me ra na yacova yani na vanua ka sa vakatatabu tiko na matanitu me ra na rawata kina na nodra bula. Ni sa na lailai na qoliqoli mai ki loma na gauna keimami sa na yali kina, sa na levu mai kina na lewe ni vanua. Sa na qai tu me ra na gole yani kina taudaku ni na vanua era na lai qoli kina na kuro ni mami kawa i muri. Me ra na lai qoliva yani na vanua na vakatabui tiko na matanitu vei ira na mai qoli. Kuro ra lako mai na veimatanitu. Ia ke da vakasama vinaka ratou cakava na matanitu ena vuku ni kena vakatabui na nodra nanumi tiko ga ko ira na luvei keimami. Era muri keimami tiko mai ena keimami na yali yani, era na qai tomana tiko ga na luvei keimami na kena qolivi tiko na iqoliqoli. Vakavinavinaka vakalevu ni sa mai dua na ituvatuva eratou tuvana na matanitu ena kena vakatabui na qoliqoli i taudaku. Ia keimami vakavinavinaka vakalevu ni sasaga na matanitu kei na tabana ni yaubula me mai maroroi na nodra na iqoliqoli, era ni kaya na iqoliqoli taukei mai vei ira na itaukei, me baleti ira na kawa ni tamata, kawa tamata ka ra muri mai. Me vaka me keimami mai veitokonitaka e dua na ka e saga na matanitu kei keimami na lewe ni vanua, me keimami veitokonitaka kina vata na kena maroroi e dua na ka me baleti ira na neimami kawa era na qai bula ena dua na gauna e muri mai. Na noqu nanuma me baleta na vakatatabu ko ratou via vakatabuya tiko ratou na tabana ni Lau Seascape na mataka nikua. Na vanua ratou via vakatabuya tiko ya me baleta na taudaku ni vanua da qoliva vakamataqali se vakayavusa. Noqu nanuma e vinaka baleta ni mai na taudaku ni vanua ratou via maroroya tiko ya, keimami sega soti ni dau qoli kina vakalevu. Dau levu na gauna era lako mai ira na vulagi ra mai qoli kina. E vinaka me vakatabui baleta na ika tiko mai wasewase ya ena qai cabe mai ki na loma ni namu se loma ni vanua keda qoliva vakawasoma, e. E vinaka baleta ni maroroi kina ira na ika era tiko i kea, na sasalu, na yaubula, na se mineral e tu kina. Ena sega wale ga ni yaga vei keimami, ena yaga tale ga vei ira na neimami kawa ra muri tiko mai. Dua ga noqu vakanananu baleta na vakatatabu ina waitui e sa taudaku ni vanua keimami veiqaravi, keimami kana kina, e. Ia vakasama vinaka baleta ni sa yawa mai na vanua keimami, na iqoliqoli keimami kana kina. Vei keimami mada ni levu ga gauna keimami sa kana tu ga na vanua keimami kana kina. E tu tu yadua sara gauna keimami qai dau rawa ni yaco tu na vanua sa nanumi tiko ya me na vakatabui, e, ya sa loma ni wasawasa levu, e. Ya dua ga vakanananu rai kina, e vinaka na kena vakatabui. Me na yaco beka gauna sa na qai rawa ni keimami kila kena vinaka na vakavatukana sara kina vei ira era muri keimami mai, e. Bau vakamatai mada, sa bau vakavinavinakataka vakalevu na ivakamacala totoka ni kena mai tovolei me maroroi na yaubula ni yasana o Lau na taudaku ni qoliqoli. Vakavinavinaka kina vakalevu ni dua na sala ena maroroi vakavinaka kina na iyaubula ni noda vanua ka baleti ira era muri keimami mai. Ka na rawa ni na qai vakasucuma mai muri na veika lelevu duidui, ka lelevu eso me na kauta mai na ka ki na vanua keimami kana kina. Ka dredre vei keimami na neimami lakova yani ni sa rui yawa. Ka rawa ni na vakasucuma me lesu mai vei keimami na vanua voleka ga keimami tiko kina. Ka vukei keimami ena kena rawati na veika lelevu me rawa kina na bula ni neimami matavuvale kei na vanua kei na lotu kei na ka me qaravi kei na matanitu. E vinaka na kena vakatatabutaki baleta me rawa ni maroroi kina eso na veika bula e tiko ena noda waitui, me rawa ni da na vakayagataka kina ko keda itaba sa tiko ei, vaka kina kei ira luveda na taba tale sa tu mai muri. E rawa ni na yaga kina vei keda, vei ira tale ga da nanumi ira tiko a noda ka tiko mai. Ia na kena vinaka kina na noda vakatabuya toka na veika e tiko mai na taudaku vaya me ra na yaga tale ga vei ira, e.